Cwsg. Mae'n gallu bod yn un o'r pethau anodda i ddod i arfer hefo ar ôl chi gael eich babi. Mae'r wsnosau cyntaf yn blur o nosweithiau di-gwsg a trio cofio pryd oedd y tro dwytha i chi gael eich 40 wings. Peidiwch â poeni, da ni yma yn mam, dad a Magu yn trio dod o hyd i'r tips gorau i chi a'r atebion gorau i chi gael gwneud y mwyaf o'ch cwsg yn ystod y dyddiau a'r blynyddoedd cyntaf ar ôl chi gael plant. Yma, hefo fi heddiw, mae gyda ni arbenigwraig ar gwsg, Rhian Mills o'r Estud Mama, a tad sydd wedi bod drwyddi tair gwaith Yws a cerddor. Yws Gwynedd. Rhian, dwi eisiau dechrau efo chdi, efo'r cwestiwn cyntaf, a gofyn pa mor bwysig ydy cwsg? Hwna'n cwestiwn mawr i ofyn. Yndi, ond mae'n bwysig iawn, yn enwedig i oedolion, i fod ni'n cael yr cwsg fod ni angen bob nos. Oherwydd mae hyn yn gallu effeithio ar ein iechyd, ar ein iechyd meddwl. Os da ni ddim yn cael digon o gwsg, mae'n meddwl fod ni'n mwy debygol o cael damweiniad. Mae'n gallu effeithio perthnasau ni hefyd, mae'n gallu effeithio sut da ni'n teimlo, ein mood. Felly mae ddim cael digon o gwsg yn gallu effeithio ni lot. Hefyd gyda plant, felly does o ddim ymchwil yn dangos fod diffyg cwsg yn amharu ar babis, ond mae yna ymchwil yn dangos fod plant ysgol, os dydyn nhw ddim yn cael digon o gwsg, mae'n gallu effeithio nhw y ffordd maen nhw'n dysgu yn ysgol er enghraifft. Dwi eisiau mynd nôl lan i be o'ch ti'n sôn am pa mor bwysig ydy cwsg i oedolion. A dwi'n meddwl un o'r pethau oedd yn sioc mawr yn system i pan ges i'r plant oedd ti'n mynd o berson eitha rhydd sy'n gallu mynd i'w gwely nhw a cysgu am 8 awr y noson. A wedyn ti'n dod ar babi ma adra sydd ddim yn cysgu am 8 awr ar y tro. Maen nhw eisiau cysur drwy'r nos a ti'n cael llai o gwsg. Sut dylia rhieni ymdopi, o'ch ti'n dweud mae'n effeithio ar iechyd meddwl, os gen ti rhywbeth o dips ar sut dylia rhieni ymdopi yn ystod yr cyfnod cyntaf yna? Ie, mae pawb yn dweud, yn dydi, sleep when the baby sleeps, a mae pobl yn kind of chwerthin ar hynny, achos pan mae'r babi yn cysgu, mae gen ti pethau eraill ti eisiau gwneud er enghraifft, yn enwedig os ti'n mam a adra ar ben dy hun, ti eisiau cael cawod, ti eisiau mynd i'r toilet, ti eisiau cael rhywbeth i bwyta, ti eisiau tacluso'r tŷ chydig bach. Ond mae o yn tip dwi'n deud, yn enwedig pan mae'r babi yn mynd i cysgu amser gwely, yn lle jyst aros i fyny a cael yr amser na i gwylio'r teli neu beth bynnag. Mae'n syniad da jyst i fynd i gwely pan mae'r babi yn mynd i gwely er mwyn cael yr cyfnod cyntaf na o cwsg. Hefyd yn meddwl fod yn bwysig i trio peidio cymharu dy hun i bobl eraill, achos mae yna gymaint o sôn amdano, mae'r babi mynd i cysgu trwadd pan maen nhw'n 4 mis, 5 mis, 6 mis, pan ti'n stopio bronfwydo, pan ti'n rhoi solids iddyn nhw. A mae'n bwysig rili cofio fod babis yn deffro lot, so dwi'n meddwl fod lot ohono fo amdan just lowrio'r expectations rili, a peidio kind of teimlo'n ddrwg amdan dy hun a beth ti'n neud yn wrong, neu ydy babi chdi wedi torri er enghraifft, beth sy'n bod efo babi chdi. Mae'n bwysig gwybod fod o'n normal fod babis yn deffro lot a fod ti ddim ar ben dy hun. Felly pethau fel cael allan yn y dydd, mynd i grwpiau a cyfarfod efo mama eraill fel fod chdi ddim yn teimlo mor unig. Dwi'n meddwl hwnna'n rhan mawr ohono fo. A hefyd, dwi'n licio beth chdi'n neud oedd paid y cymharu dy hun. Achos dwi'n meddwl nes i ddisgyn lawr y trap yna yn ystod y dyddiau cynnar lle o'n i fatha, babis pobl eraill yn cysgu a dim fi ddim, ond diolch moch, mae pob un plentyn wahanol. Ie, yn union. A dwi'n meddwl bod fi wedi cysgu yn iawn tan oedd y mab fenga fi'n 4 oed, bod o'n gallu cysgu noson cyfa. Oed Instagram dy fydau sy'n ebyn onas na. A da ni well dyddi yma, dwi'n meddwl na da ni rioed wedi bod am fod yn onas. A mae pobl yn gofio fi, hwnna di boed efo fatha, maen nhw werth y byd, ydy. Yndi weithiau.
weithia, neu hwnna di'r y bit ti'n cael fel reward, ond mae'r gweddill yn gallu bod yn rili anodd. Mae cysgu yn y cychwyn na. Mae'n union beth ti'n dweud, mae bob plentyn yn mynd i wahanol hefyd, ydy. Yndi, union. So ti'n mynd i gorau mynd efo be bynnag sy'n gweithio i chdi. A da ni'n lwcus iawn oedd y ddau, na ni'n gallu bod adre yn y cyfnod cyntaf na. Ond, hynna di'r thing fydde, y cyngor ti'n gael gen loads o rhieni gwahanol. Ti'n dda, pa un dwi'n mynd efo? A wedi ti'n sylweddoli, o na, ti'n just gorau gwneud beth. Beth sy'n gweithio i chdi, da? Beth sy'n gweithio i chdi, da. A fel ti'n dweud, dwi wedi disgyn fewn i trap na, watch a telly, gen ni 2 awr. Aros i fyny. Gen ni 2 awr. A mae'r naps yn mynd o, nap y babi mynd o fatha 1/2 awr weithiau i 2 awr weithiau. A wedyn ti'n oce, faint o amser genna i, dwi'n gallu cael cawod, dwi'n gallu neud bath i fi'n hun. Ond, mae cysgu, yn wedig yn y dyddiau cyntaf na. O'n i'n deffro fyny sbio ar y babi? Beth da ni di neud? Beth dwi di produsio. Dwi'n gwybod. Dwi'n cofio, o'n i, ar ôl cael yr mab fenga, oedd o'n methu cysgu os na oedd o'n ymreichia fi, ond o'n i mor ofyn rwylio drosto fo. A fatha, bod o'n methu anadlu. O'n i jyst yn ista na'n gafel arno fo'n sbio arno fo, a swn i'n cysgu. A dwi'n cofio mynd at doctor a jyst bod fatha, dwi'n methu cysgu achos dwi'n gafel, di babi yn cysgu os na bod o'n breichio fi. A dwi'n ofyn rwylio drosto fo. Ond oedd y doctor fatha, mae hynna'n hirt bost, ti angen cwsg. Kind of, ond mae rhaid bod yna rhyw reswm pam o'ch di neud hynna. Dwi'n trio meddwl bob tro fatha beth sy'n ni di neud fatha 10,000 flynedd yn ôl. Be sy'n nhw di neud o gen nhw matras dyn nhw? Na, union. Ti'n dda, o'n wbath greddol am hynna, mae'n siŵr does? A mae hwnna'n coping strategy arall ydy cyd cysgu, achos ti'n clywed fath o drwg amdan cyd cysgu. Ond fel ti'n dweud, oedd o'n hollol normal, a mae o dal yn lot o gledydd yn y byd. A mae'n ffordd rili da, achos mae'r babi wrth ymyl chdi, mae'r babi yn cael y cysur, a wedyn, da chi gyd yn cael mwy o cwsg, os da chi'n neud o'n saff. Dwi'n gwybod ydy o ddim i pawb, ond mae'n gweithio yn rili da i lot o bobl, yn dydi? Yndi, dwi'n meddwl dyna nes i sylwi wedyn, oedd mae o'n saffach bod fi'n o leia cysgu, hyd yn oed bod fi'n cysgu'n ysgafn, a bod y babi wrth yn ochr i yn ymreichio fi'n saff. Na bod fi jyst ddim yn cysgu, achos fel ti'n deud, os ti ddim yn cael digon o gwsg, dyna pryd mae damweiniau'n digwydd wedyn. Wel os ti'n gyrru yn y car neu rhywbeth y diwrnod wedyn a ti ddim wedi cysgu. Mae'n barygol. Lle dwi di bod? Dwi di methu. O gennych chi next to me bed? Na, gwaith. Na, mae hynna'n game changer os ti'n gallu cael un, ond dwi'n cofio, ti'n gallu cael problem â cefn efo hynna fyd, os ti'n ganol allan o hynna yn hytrach na cael nhw yn dy reichad i. Mae yna gymaint o gwahanol bethau sydd yn... Mae pawb yn mynd i gorau ffeindio le nhw hynna. Dwi'n meddwl hynna di'r unig gyngor sy'n ni'n rhoi dwi'n fatha. Gan da ffeindio beth sy'n gweithio i chdi. A yr un, really... Mae'n anodd gwrando ar lot o gyngor achos ti di blino... Ond yr un really da, ar ni drio cychwyn... Yn y cychwyn o'n i'n teimlo rhyw fath o... guilt bod Gwenan ddim yn cael cwsg. So o'n i'n trio neud bob dim oedd hi'n neud, a wedyn ar ni sylweddoli yn enwedig efo'r ail blentyn, fatha cysga pan ti'n gallu, a o'n i just fynd allan o sinc, cysgu mewn, fatha, os dwi'n gorau cael nap yn prawn, na i neud. Os ti'n gallu neud adag yna gna di, o'n i'n gweld yn gilydd am few days, ond fydd o'n ffain. At least wedyn fydda ni'n restydd. A hefyd, hi oedd y fam oedd hi'n bronfwydo, so os ydy hi angen mynd am nap, o'n i'n gallu neud y stwff tu a balli. Fel dwi'n dweud, oedden ni'n lwcus iawn, o'n i'n gallu bod adra am gyfnod hir. Dwi'n mwyn gwybod sut mae mama neud o pan mae y rhiant arall gorau mynd off i weithio ar ôl couple of weeks. Mae hwnna'n frawchus i dwi'n meddwl. Ond mae'n naturiol hefyd dyddi yma achos o gwaith a... dyna dio. Yn ystod y dyddiau cynnar na, dwi'n mynd nôl o'ch ti'n sôn ar y dechrau, nathach chi sefydlu rhyw fath o ydy rwtîn yn ddefnyddiol pan maen nhw mor ifanc, ta ydy werth just
gweld sut mae'n mynd. O Gwenedd yn y strict, o gen i fatha, Ie. maen nhw angen cael nap rhwng y cyfnod yma yn y diwrnod, maen nhw angen cael nap bellach ymlaen. Dwi'n meddwl pan nhw'n fach, mae'n anodd yndi. Yndi. Ond fel maen nhw'n dechrau mynd yn hyn, o Gwenedd fatha, reit, gre. A wedyn oedd diwrnod yn gorau cael ei cynllunio rownd y nap. Cofio hwnna. O na, dwi'n mynd i siopa wan. A siwrna car. Cael ei teimio iddyn nhw cysgu. O hyn i gyd i'w stiniog ar y pryd ac oedd i'n cofio, o'n i'n gorau ffonio nhw'n bora fatha, ella ddyn ni'n ar 10, ella ddyn ni'n ar 10. Dwi'n gwybod mae'n dibynnu pryd mae hein yn dechrau fflagio, ond so mae bob dim, mae dy fyd i mynd rownd y cwsg. Yndi, mae A dwi'n meddwl pan maen nhw fach, mae'n bwysig jyst i dilyn cues nhw a go with the flow mwy, a peidio fod yn rhy caught up efo rhyw routine strict, achos weithiau mae hynna'n gallu stressio rhieni allan hefyd, ti'n gwybod, os ydych oh gosh, maen nhw fod yn cysgu rwan, ond dydyn nhw ddim. Ond fel maen nhw'n mynd yn hun, fatha enghraifft rhyw 6, 7, 8, 9 mis, mae'n mynd yn bwysicach i cael chydig bach mwy o structure i'r dydd a routine. Yn enwedig unwaith maen nhw'n 9 mis ac yn hyn, mae'n helpu setio circadian rhythm nhw os maen nhw yn deffro ac yn cysgu ac yn bwyta prydoedd nhw hefyd o gwmpas yr un amser bob dydd. So mae hynna'n gallu helpu cwsg babis ac yn wir i ni fel oedolion hefyd. Sori, dwi'n mynd i swnio'n hollol dwpan. Be di circadian rhythm? Body clock. Natural body clock, felly mae hwnna'n gallu helpu efo ansawdd cwsg di dros nos. So fatha trydydd album Pink Floyd yn fath yna. Nodyn yna. Enw album nesa. Mae body clock yn un rhyfedd efo yndi, achos mae y tymhora, ti'n mynd efo'r tymhora, mae tymhora'n gallu newid patrwm cwsg o plant a mynd y dywyll a da ni'n byw mewn tai wan, so o hwnna'n kind of mynd hefyd yn dis, yn wedig os ti'n rhoi'r blinds yn gweld. Ond ti'n gallu, dyna'n gallu bod yn ddrwg, neu? Dwi'n dweud bod o'n peth da, really. So mae cael o gwmpas 12 awr o gola yn y dydd, ac o gwmpas 12 awr o tywyllwch yn y nos, eto yn gallu helpu gosod yr body clock. So mae'n dda i cael allan gymaint o fedri di yn y dydd i cael yr awyr iach ac yr exposure i broad spectrum daylight a wedyn cadw'r llofft mor dywyll a fedri di, really. Achos os yna unrhyw gola yn dod i fewn, mae hwnna'n gallu amharu ar lefelau melatonin ni. O ran be o'ch ti'n dweud fan efo tywyllwch sydd mae'n gallu helpu efo cwsg, be os mae gen ti blentyn sydd ofyn tywyllwch? So mae hwnna, mae'n digwydd lot yn dydi, di plant ddim yn hoffi'r tywyllwch, a dyna pa bryd swn i'n deud i cael gola bach, felly night light er enghraifft, a gwneud yn siŵr fod o yn lliw oren neu yn lliw coch. Felly di'r lliwiau yna o gola ddim yn amharu ar lefelau melatonin. So mae hynna'n dda, so unai cael o yn hollol dywyll neu cael gola oren neu coch. Hwnna'n tip rili da. O gennym ni mai hymu, dda teddi bach. Ac o gennym ni dafad hefyd, ti'n gweld? O'n i'n lic Iwan. Dwi'n siŵr bod fi wedi dwy'n rhai o melodies Ifan i Iwan, i'r caneuon. Nes i'n hoffi am Iwan ydri? O, hwnna'n dda, doedd. Oedd hwnna'n dod efo white noise a bach o ganeuon, doedd? Oedd gynnu fo gwahanol synnau yn does ar dibynnu ar pa coes. Ond oedd yr un can yn rili diddorol achos oedd o ddim yn fatha patrwm, oedd o mewn amser na mi fel fatha melody rili random a draws. Os na rhyw fatha ymchwil efo pa fath o gerddoriaeth sydd yn helpu efo cwsg? Mae'n dibynnu rili ar gwahanol bobl, so mae rai pobl jyst yn hoffi fo yn hollol ddistaw i cysgu, a mae rai pobl yn hoffi sŵn cefndir. A so ni jyst yn dweud i trio pethau gwahanol i pobl gwahanol ac i babis a plant gwahanol. Mae sŵn cefndir yn gweithio'n dda i gallu helpu ni ymlacio, yn enwedig sŵn pink. Felly mae hwnna wedi cael ei dangos i roed ni fewn i cwsg dwfn. Sŵn pink, dwi'n gweld sŵn pink.
So, white noise ydy standard industry term amdan unrhyw fath o background noise, ond yr wir ydy, mae yna gwahanol lliwiau o sŵn. Felly mae yna green noise, brown noise, pink noise. So ni'n arbrofi rili a gweld beth sy'n gweithio i... Dwi'n cofio, y rheswm o'n eisiau chdi ar hwn efo ni heddiw, dwi'n cofio gael sgwrs efo chdi am yr gwahanol syna yma, a nath pink noise achub, dim achub ni, ond nath o helpu ni gymaint pan oedd y plant y fach, achos oedd o rili yn setlo nhw lawr i gysgu lot haws na un byd arall nes i ffindio. Ond nhw'n gorfod bod yn oedran penodol cyn gael o'r ta? So ni'n deud i disgwyl tan maen nhw'n 6 mis. Oherwydd mae o yn gallu gyrru plant a babis i fewn i'r cwsg dwfn. Felly, da ni ddim eisiau bod yn kind of artificially gyrru babis i mewn i cwsg dwfn, achos mae deffro lot tan maen nhw'n 6 mis yn, mae'n bwysig iddyn nhw a mae'n gallu helpu nhw aros yn saff hefyd. Da. So dwi'n obsessed efo Teulu Gwynedd y gan. Mae Gwenna'n canu efo bob nos i'r plant maen nhw 10, 8 a 5 pan. Ond maen nhw'n gorau cael Teulu gan Gwenna'n specifically, dim fi. Dwi'n cael yn halu neu hyn chi. Dwi'n eisiau glad o gyda fi. Mae'n glad o gyda hi, ond mae'n wbath amdan y ffaith bod yna melody syml yn efo. 4 nodyn di Teulu. Ond dim ond yn mynd i'r 4 nodyn bob yn hyn a hyn. Mae lot gan eon gwerin Gymraeg yn debyg. Ond mae nhw angen, fel ti'n dweud, eich bod nhw wedi creu sefyllfa ar yn lle. So dyn nhw'n meddwl sefyllfa hyn os maen nhw angen cael Teulu. Maen nhw'n gallu mynd heb. Ond mae'n ddiddorol bod yna chwiangerdd mor syml a hynna yn berffaith i'r plant i gysgu, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod yna wbath, da ni gyd yn, da ni'n gweithio off vibrations yna pobl. Ond i fi, mae'n amazing bod yna caneuon yn gallu gyrru'r plant off i gysgu. Yn enwedig pan maen nhw'n fach, os dyn nhw'n gwybod beth i can, rili, nid i? Mae'n licio'r sŵn ac yn pan maen nhw'n babis. Ond o'n i wedi clywed rhywbeth, dwi'n gwybod lle, dwi wedi darllen hyn neu dysgu am hyn, bod o rhywbeth, mae can sydd yn ailadrodd neu geiriau sy'n ailadrodd patryman rhywbeth, dyna sydd yn cael nhw i gysgu. Achos o'n i wedi gwneud rhyw gan... Ti'n gwneud i fyny? Mae o'n ofnadwy. Fatha swn i'n rhannu fo, mae mor ofnadwy. Ond mae o'n cael ymhlant i gysgu'n syth. A mae o'n jyst fi'n erfyn ar y plant ydi o, fatha, please, dos i gysgu. Dyna'r oll ydy'r gan. Ond mae o'n setlo nhw i gysgu achos bod fi'n ailadrodd o yn llais i ydi o. Ond ti'n fel, rwtch ydy'r... Dwi'n gweld hynna rili diddorol, rhywbeth am patrym... Ydy hwnna'n thing? Ta fi sy'n hyn i fyny wan? Dwi'n yn siŵr i fod yn onest. Dwi'n meddwl bod lot ohono fo'n debyg i fod yn llais ti. Ti'n gwybod, mae'n llais... Maen nhw'n nabod yn dydi yr un peth efo graig ti. Dyna be maen nhw wedi nabod ers maen nhw wedi bod yn bol mam yn de. Maen nhw'n cyfarwydd efo'r llais. So falle dyna be di o. Mae o jyst yn rhoi cysur iddyn nhw. Ac yn helpu iddyn nhw ymlacio, achos dyna be ydi cwsg, dyna be ydi syrthio i gysgu, ydi i ymlacio. So efo plant sydd yn stryglo i fynd i gysgu, dwi'n ffeindio fo'n well i ddim deithio nhw dos i gysgu, ond i deithio nhw just cael llygaid ac ymlacio, achos wedyn mi neith cwsg dod yn naturiol. Ti'n fawr ffeindio allan o ddiweddar, dwi'n caru'r thing ma. So, ti'n bod y thing efo cyfri defaid i fynd i gysgu? So, y rheswm ma'n gweithio yn ôl y sôn ydi bod chdi'n neud llygad chdi fynd rownd, ia? Defaid yn mynd dros y thing, a mae'n un o'r techniques wedi ddefnyddio ydi dal i neud rowliad lygu di gwmpas tan maen nhw'n blino. Waw. Ond pan o'n i'n neud o, so, os dwi'n deitha chdi feddwl am afal yn dy ben o'n iawn, ti'n gweld afal yn dy ben. Ti'n gweld afal, ti'n gweld llun o afal. O'n i'n gwybod hyn sy'n ddiweddar, mae gwneud thing o'r enw aphantasia. Dwi'n gweld i byd yn ymhen. Fydda i ddal concept o beth yn ymhen, dwi'n gwybod beth mae afal yn edrych fel, ond dwi'n gweld yr actual afal. So pan o'n i'n cyfri defaid yn mynd dros ffens, doedd llygyd i ddim yn symud. Ac yn eitha pam mae pobl dweud chdi am wneud hyn, ddim yn gweithio. Ond dyna beth o, so
Bod chdi methu actually gweld y defaid yn... Ie, dwi'n gweld y defaid, so pan maen nhw'n neidio dros y ffens, di llygad fi ddim yn symud i ddilyn nhw'n mynd dros y ffens. Waw. Neu clwyd, neu beth bynnag ti fod. So, oedd o'n gweithio fi, so pethau fel yna, bwysig, mae un mewn 10 neu un mewn 20 o bobl efo aphantasia. Mae'n debyg i'r un y monolog. Sgen ti rwy'n i siarad fo chdi? Oes? Oes, dwi'n cymryd, oes. Llais chdi, di o'n ei llais rwy'n arall? Dwi'n mwyn gwybod. Sgol, da ni'n sôn am y pethau yma efo'n gilydd, so da ni'n gwybod, as in, gen i ddim llais o gwbl, gen i ddim lluniau o gwbl, mae breuddwydion, dwi'n gwybod fi wedi cael breuddwyd, dwi'n gwybod beth amdan, ond o'n am lluniau. Just concept y breuddwyd. Waw. Ie, cool de. Mae'n cool. Ond mae hwnna'n bwysig gofio, os gen ti plentyn ifanc, a ti'n dweud, trio techniques, mae'n dda gwybod pam maen nhw'n gweithio, dydy. Yndi. A gwybod fod nhw ddim yn mynd i fod yn gweithio i pob un plentyn, achos mae pob un plentyn yn wahanol. Ie. Hwna ddim yn gweithio fydd, dychmygad dy hun ar draeth, mae'r llanw dod yn ôl mewn ag allan a ti'n clywed y sŵn. Wedi di ddim picture ddim byd. Waw. Dwi ddim yn relaxed at all, mae'n eitha stressful os dwi'n honest. So ti methu mynd i fatha'r meditative states na. Ffyrdd gwahanol, de. Ie. Ond dim wrth ychmygu. Garddio. Garddio, dyna ti'n... Awyr iach yn bwysig fynd i, oedden ni'n sylwyd hynna lot pan oedd plant yn allan yn chwarae a defnyddio egni. So dyna, hefyd mewn ffordd, Ie, yn machines ydyn ni, de. A pan ni'n lle allan egni, dyna pryd da ni yn cysgu. Ie, mae fengach fi fod i rheswm dwi yn gwneud be dwi'n gwneud rwan, achos oedd hynna yn reit dda yn cysgu. Ie. Ac o'n i'n teimlo, dwi'n gwybod beth dwi'n neud rwan, so fyddai'n ffain, ond wedyn nath yr ail cyrraedd, a mae o jyst yn cymeriad hollol wahanol i'r un hun, ac mae o'n llawn egni, a da ni jyst yn deud, mae o fatha ci, da ni jyst angen mynd efo bob dydd, da ni jyst angen cael allan a neud ymarfer corff. A mae hynna'n helpu gyda cwsg fo. Yndi, mae, ond mae'n helpu bob un plentyn, mae'n bwysig cael ymarfer corff, achos mae'n helpu ni syrthio i gysgu yn gynt oedolion, babis a plant. Wyt ti'n gweld cynnydd wan mewn plant sy'n methu cysgu, a os na berthynas rhwng hynny a defnydd screens o ran, fel o'ch ti'n dweud efo'r golau glas, ydy plant ddim yn gallu switcho off gymaint wan ac yn mynd i'w gwlau'n hwyrach? Dwi'n yn siŵr rili os dwi wedi gweld cynnydd fy hun, mae'n anodd deud efo yr rhieni sy'n dod ata fi i fi helpu nhw gyda cwsg plant nhw, ond mae yn gyffredinol, mae plant yn defnyddio screens mwy a mwy yn dydyn. A mae'n cael 2 effaith rili yn dydy, achos, neu 3 effaith rili. So un ydy yr golau glas, felly mae hwnna'n gallu amharu ar lefelau melatonin, a meddwl fod nhw'n cymryd mwy amser i syrthio i gysgu amser gwely. Ond wedyn mae'r amser mae'n cymryd i ffwrdd ohonyn nhw, o beth da ni'n newydd sôn amdan mynd allan, so yn lle bod yn mynd allan yn yr awyr iach yn gwneud ymarfer corff, maen nhw'n stuck ar y screens, a dwi'n meddwl y trydydd ydy yr one-to-one time na efo y rhieni a yr amser jyst i bod yn interactio efo rhieni. Achos mae hwnna'n gallu cael effaith ar cwsg, felly un o tips gorau fi rhannu ydy rhywbeth ar enw love tank, felly dychmygu fod gan pob un plentyn. Dwi'n gwybod os fedri di dychmygu. Album gen rhywun arall, love tank. Ond dychmygu fod gen nhw tank oddi fewn ohonyn nhw, fel tank petrol, ond love tank ydy o. Felly dyna angen gweithio ar llenwi'r tank na fyny cyn amser gwely. So cael yr amser one-to-one na yn gwneud beth bynnag sydd yn mynd i llenwi tank nhw i fyny, ac eto mae hyn yn gallu bod yn wahanol yn dibynnu ar y plant, really. Felly mae rhai plant yn hoffi snuggles, mae rhai yn hoffi chwarae, ac jyst gwneud yn siŵr fod chdi'n llenwi fo fyny, a wedyn mae'n mynd i fod yn mwy debygol fod yn mynd i fod yn iawn wedyn hebdda chdi trwy'r nos, os mae o'n llawn dop. Cyn gwely, so mae screens yn gallu tynnu oddi ar pethau fel yna hefyd. So,
So mae y fwy amser ti'n dreulio yn llenwi'r love tank mae hwnna'n helpu fo plant i gysgu'n annibynnol hefyd. Yndi, yn union, felly mae'n anodd i rai plant dychmygu yn dydi am cael yr noson gyfan a hebdda ti. Mae'n gallu bod yn peth mawr, ond ia, os ti'n llenwi fe fyny gymaint a fedru di yn y dydd, trwy'r cael period wedi dotio trwy'r dydd, a wedyn ffocysio arno fo cyn amser gwely. Ia, mae'n mwy debygol wedyn a gallu para yr noson hebdda ti. Cwsg a mynd yn ôl i fatha pa mae'r plant yn ystod y blynyddoedd cynnar na. Weithiau ti'n teimlo fatha bod chdi'n mynd i rwla efo cwsg a mae dy blentyn di'n dechrau cael routine a mae'n dechrau cysgu, ond wedyn, bam, mae yna rhyw fath o regression lle mae'n neud efo oedran neu mae'n neud efo heldanadd a ti'n ôl i lle oeddach chdi lle ti'n colli'r cwsg. Os na unrhyw tips neu be wyt ti'n dweud wrth rhieni sydd yn sort of dim hitio pen ar y wal. Ie, mae'n teimlo fel, cos mae wastad yn dod ar ôl fatha couple of weeks da. Yndi. Yes, da ni wedi neili fo high fives all around. No, na, ddod yn iawn. Fatha mynd lawr eto. Ie, dwi'n meddwl bod yna bwysig jyst cofio fod o dydy cwsg ddim yn linear, felly mae'n hollol normal i pethau mynd i fyny ag i lawr, a wedyn i fyny chdi bach mwy ag i lawr ag i fyny ag i cael yr blips ma. Pan mae yna pethau developmental yn digwydd, felly yr un poblogaeth mae pobl yn siarad amdano ydy'r 4 month, 4 month sleep regression, ond hefyd mae'n gallu mae cwsg yn gallu mynd backwards pan mae yna unrhyw fath o development yn digwydd, felly pan maen nhw'n dechrau dysgu sgil newydd neu fel ti'n deud pan maen nhw'n heldannedd neu mynd yn sal. So dwi'n meddwl yr peth pwysicach ydy just gwybod fod o yn mynd i fod yn siwrna lle mae yna knockbacks yn mynd i digwydd a just prepario dy hun amdano fo. A just trio cadw pethau mor gyson a fedru di pan ti mewn period o regression. Just trio cadw at y routine gymaint a fedru di really. A wedyn mae'n haws i cael yn ôl i normal wedyn pan mae'n drosodd. A bod chdi ddim yn fethiant, fatha? Ie. Hwna'n rhywbeth mor bwysig i gofio, yndi? Yndi, mae yna dim bai chdi ydi o. Dydi o ddim byd ti di wneud. Mae'n hollol normal, hollol normal. Pan mae'r ymenydd, yr babi yn datblygu, mae cwsg yn cael knock. Mae'n digwydd. Mae'n lein yn Pets 2, di hyd yn cofio Pets 2, dim Pets 1. Mae Pets 1 yn ffilm gwell, ond mae'n lein yn Pets 2 sy'n amazing. So mae'r ci bach ar tred y dŵr fel la. A wedyn mae'r ci arall ar cefn y gwch. You're doing great! Well, not really, but you're not drowning, and that's something! Mae'n briliant o lein i bywyd in general, de fatha. As long as bod chdi'n survivio. Treading water. Treading water, ond da ni gyd yn treading water ar ryw lefel, so neb yn fatha floatio drwy bywyd yn agos. Na. Yn enwedig efo plant, mae'n un o'r peth gwersi mwyaf geidi, dydi? Yndi, mae'n. Yndi. Methu bod mewn rheolaeth, so ti'n gorau rhoi bach i ffwr constantly, mae'n anodd i rei bobl. Mae'n anodd, ond hefyd, wingiau yw ti de, bob dydd. Fatha, ar ôl i fi gael plant, nes i sort of bod yn fwy empathetic ag anwylach efo fy rhieni i. Achos o'n i fatha, maen nhw dal y wingiau bob dydd, dyn nhw'n di arfer cael, hwn di'r tro cyntaf maen nhw rhaid i gael plentyn 30, ti'n dal, maen nhw'n dysgu bob dydd, fel da ni'n dysgu bob dydd. Diolch moch bod nhw'n oedolion. A dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth rili pwysig i gofio fatha pan mae'n dod at gwsg neu be bynnag, da ni just y wingiau. So neb yn gwybod fe'n wneud yn general yn bywyd na. Na. Go iawn, os dwi'n fath berwi fel awr. Mae yna bobl sy'n erbyn nuclear yn ei mes, so felly, ond mae agwedd chdi lyflu, achos i ti'n gorau fatha just go cofio. Diolch yn, fatha fe ddim dweud, heddiw mae hyn yn mynd i ddigwydd. Na. Ti'n just gorau mynd efo, dweud. Mae pobl yn deitha fi yn aml, mae plant chdi'n cysgu'n dda then bob nos. A dwi'n fel, life happens yn det. Weithiau dydyn nhw ddim, weithiau mae'r un fengach yn chwarae fyny amser y gwely. Weithiau mae hynna fi'n sleepwalkio. Mae'r un fengach weithiau yn cael night terrors os mae'n rili di blino. So mae fatha, ar yn fwyaf ar amser, ond
dydyn nhw ddim yn robots nac ydyn. A dwi ddim yn miracle worker, so ni'n licio. Mae pobl yn dweud fi hynna dradag, fe dwi wedi gwneud i plant fi'n cysgu dda. Dwi'n dweud, wel, so ni'n licio gallu just weifio magic wand, ond dydy o ddim fel nac di. Mae'n rai yn athrawes hefyd. A dyn, pa mae hi'n colli tymer efo'r plant, be maen nhw'n dysgu chdi wneud yn ysgol? Be da ni'n mynd yn ysgol? No, oce, mae'n iawn, gael ymlaen. Ti'n just gorau mynd efo'r sefyllfa, dweud. Wyt. Fel o'n i'n dweud, o'n i'n lwcus, o'n i'n gallu bod yna i Gwenan, ond mae mam Gwenan yn byw drws nesau ni hefyd, a dda hi symud pan oedd y plant yn fengach, so os o Gwenan eisiau mynd i ffwrdd, oedden ni'n gallu, enghraifft, edrych ar ôl y plentyn, rhoi botel yn nhw. Dwi'n cofio'r noson gynta oedd Gwenan i ffwrdd ar, siwr na hendw neu beth oedd o. Un o ffrindiau hi, so oedd hi wedi mynd i ffwrdd. A wedyn oedd hi wedi expressio. So gen ti'r gadgets yma, does, am y diwrnod neu ddau cyn mynd ar y hendw, na'r oll yn y god oedd... A wedyn, o'na just doman o llyfri fresh yn y ffridge a bagia yn y freezer, a dwi'n cofio fel, oce, fyddai'n oce. A dwi'n meddwl, os dwi'n cofio'n iawn, eisiau eban o ddim yn un eto i Festival No. 6. Mel, dwi'n mynd i fod y boi hippie na, dwi'n mynd i fynd â fo i Festival No. 6. Llond bag o'r stwff mae gyd, y boteli, ac I'm never again, da. Bob tro ddim yn ffwrdd, wedyn o'n i'n just istan tu, fatha. Yn PTSD, ddim barod i wbeth mynd yn wrong. Ond, so mae'r support network yna'n bwysig i fynd i, achos os oedd y ddau yn eisiau mynd, oedd mam Gwenan dros nesa. Ond mae sefyllfa pawb yn hollol wahanol, dydy, so. Dwi'n cofio pan nes i stopio bwydo, ac oedd o gymaint o gysur pan nathon ni gyrraedd y pwynt yna. Mae dim y fi yn gorau deffro ganol nos, o'n i'n gallu jyst dweud lewis, mae angen ffid, dos i roed yn efo. A oedd hwnna gymaint o help, achos oedd helpu ni'n yn perthynas ni wedyn, bod y ddau ni ddim di blino gymaint, a bod yr sort of faint o gwsg oedden ni'n gael yn eitha cyfartal. Mae definitely yn gwneud, achos ti mewn sync wedyn dweud, kind of. Wyt. A ti'n gwybod sut mae'r llall yn teimlo. You're in it together. Achos mae'r cwsg yn gallu effeithio ar dy berthynas di, fydda yn enfawr, twa. So oedd cael yr lefel dealltwriaeth yna a fo'n rhannu, dim baich, ond twa, yr cyfrifoldeb. Oedd o'n help masif. A nathon ni really gweld ei fydd o. Dwi'n licio y ffaith bod yna gadgets dyddi yma fyd, fatha Iwan the Sheep, mae hymi, be arall gen gennym ni'r goliadau bach yma fyd. Night lights, basically, ond dwi'n sbio nôl, mae'n siŵr, fel dwi'n cofio fan, mae'n siŵr na Gwynedd yn nhw gyd yn cychwyn, a mae'n siŵr bod yr ymchwil wedi digwydd, a wan da ni'n gwybod na oren y coch dyn nhw fod. Mae Newydd dal yn data ni, da ni wedi give up yn ymwneud rhan, so ganol nos, mae Newydd yn just rocio fyny fatha gwall i bob man yn mynd. Reit, dwi'n gysgu ta chi, man. Dwi'n gwneud digon yn gwely ni. Mae'n investio, os ti'n gellu, os gen ti'r lle a gen ti'r arian, mae investio mewn king size bed yn eitha handi fyd ydy. Yndi. O ta be, oedden ni yn, pan oedden ni ddechrau gael plant, oedden ni 23, ddim hefo jobsys, a oedden ni wedi cael gwely o gymtri, am 20 quid king size bed, am 20 quid, hen i'r IKEA. Ond oedd o weithio ddyn ni mor dda yn ystod y blynyddoedd cynnar na, achos oedd y plant jyst yn dod i fewn ato ni, ac oedd o jyst y 4 yn ein gwely fydda. Bydda jyst teulu mewn gwely. Siwr hynna'n bit nhw'n ei gofio fyd, pawb efo'i gilydd. Rhannu creswydd, fatha sa bobl 10,000. Os na fwy o gadgets, dwi wedi methu fatha... Y rocket sydd yn boblogaidd, dwi'n clywed lot amdano y rocket ar y funud. Mae'n fatha rhyw gadget bach ti'n rhoi ar yr pram i helpu iddyn nhw'n napio. So ti'n gallu rhoi nhw'n y pram, ond wedyn mae o'n ysgwyd o pram chydig bach. So mae o'n rhyddhau chdi fyny i gallu gwneud jobsys o gwmpas y tŷ. Ti wedi cael Magu
Fatha cadar, di hwnna Ie, sydd yn... cadar ar braich a mae'n mynd rownd neu lawr yn dibynnu ar beth mae'r babi eisiau. Oedd o'n gret o'r cynta, a wedyn efo'r ail ar ymwneud gweithio. So, ie. Pethau fel a fyd, dwi'n eisiau cofio efo rei pethau, mae pethau'n gallu bod yn ddrud, ond ti'n gwybod y hyn, probably. Ti'n gallu gwerthu pethau ymlaen, dyddi yma, a ma nhw wedi cael ei wneud i bara lot yn hwnnw fyd, achos gwneud babis maen nhw'n gorau cymryd dipyn o hammerings. Maen nhw'n mynd i, dydi? Mae Facebook Marketplace yn ffrind da. Pa mae plant yn ifanc ar gyfer Yndi. Diolch yn fawr iawn i chi'ch dau am ddod i drafod hefo fi am gwsg ac am blant a hefyd jyst sort o reid y byd yn ei le am fod yr rhieni. Mae o'n sioc i'r system a i fi y cwsg oedd y peth fwyaf nath newid y mywyd i. Ond mae o'n gwella dydi. Dyna di'r sgwrs ma de. Mae o'n gwella. Mae'n dod yn haws. Ti'n dod i arfer efo. Ti'n dod i arfer efo fo. A wedyn mae'r plant yn fflio'r nyth pan maen nhw'n 20 a wedyn fydd i fi jyst yn cysgu wedyn felly. Dwi'n mwyn gwybod.